Meghalaya ahoi along pen ihum thengpi kanghusak atum aphan a-truck kenepdunlo. Song throk kedamtang risim kangdang ke-ot atum pen collective consultation interaction chemi kedengpo. Meghalaya ahoi along pen ihum thengpi kanghusak atum aphan a-truck kenepdunlo. Ingnam raikom nangji thengpi thengphang pachan nangji pusi Assam CM thengpi pa-ilo. Bonta ke-etong ke-un ma kethum kepitong ke-un ma pu chingvai rong Nijang Karbi Anglong District aparlo Meghalaya ahoi Umkhermi malom patovi Umkhermi sabit atum pen joijoi pen birta kelong ateng pen keton kelang kacharidun damlo. Lapen ingnam raikom saikhi atum keton chepaduksi thengpi karthang agari ihum ML 046133 sok atum aphan a-truck okok thekponlongsi menmen forest saikhi atum kedam abirta kelang pen kathai ajok inut aphan ta nep ingnang ponlongledetlo. A-truck Kheroni Southern Range along an vandetlo. Lapen labangso athengpi lake Gomati, Khasi Badam, Magresar athengpi lapen kenep long agari arlo khunda 25 do. Lapen hithi ador 20,000 bak doji pusi ingnam raikom saikhi atum pen pherangke athengno nangpachinidun. ধন্যবাদ। আমি already day night গোটেই পেট্ৰলিং গ্ৰুপ আমি ভাগ কৰি দিছোঁ। ছেকেণ্ডটো আমাৰ যিবিলাক বিট চাব বিট আছে তেওঁলোককো আমি এলাৰ্ট কৰি দিছোঁ। সেইটো মৰ্মে আমাৰ মকৈলুম যিটো চাব বিট আছে, আমাৰ ভিতৰুৱা এটা খবৰ আছিলে, সেই খবৰ মতে আমাৰ মাননীয় ইনচাৰ্জ ডাঙৰীয়া দেৱে তাৰ বিট অফিচাৰজনক হেৰি খবৰটো দিলে। সেইটো খবৰ মৰ্মে গৈ পেলাই তেওঁলোকে উমখেৰমি পৰা যিটো আমাৰ BOP এটা আছে, এই BOP যিটো যোৱা যিটো ৰুট, সেই ৰুটটোত গাড়ীখন তেওঁলোকে ডিটেক্ট কৰিবলৈ হেৰি হৈছে, সামৰ্থ হৈছে। তেওঁলোকে ডিটেক্ট কৰাৰ পিছত যিহেতু তাত ষ্টাফ আমাৰ কম, তেওঁলোকে অনা মেলাত অসুবিধা হৈছে আৰু প্লাছ ড্ৰাইভাৰজন পলাই গ'ল। সেইটো কাৰণে আমি খবৰ পোৱাৰ লগে লগে হেডকোৱাৰ্টাৰৰ পৰা গোটেই টীমটো প্ৰচিড কৰিলোঁ উইথ আৰ্মছ। তাৰপিছত আৰু আমৰেঙৰ পৰা আমি এজন শক্তিমান ট্ৰাক চলাব পৰা ড্ৰাইভাৰ এজনক আমি ভাড়া কৰি লৈ গ'লোঁ আৰু তেওঁৰ সহায়ত আমি গাড়ীখন এই উমখেৰমিৰ পৰা আমাৰ খেৰণি হেডকোৱাৰ্টাৰলৈ লৈ আহিলোঁ। এইখিনি কাঠখিনি ক'ৰ পৰা, মানে ক'লৈ নিয়াৰ সন্দেহ প্ৰকাশ কৰা? এনেইতো আমি সকলোৱে জানো, সন্দেহ বুলি সেইখিনি বৰ্ডাৰ এলেকাত যিখিনি গছ গছনি এতিয়া ধ্বংস হৈ আছে, কাটি আছে অবৈধভাৱে, আমি সকলোৱে জানো যে মেঘালয়ৰ ফালৰ পৰা কিছুমান অবৈধ বেপাৰী কিছুমান আহে, তাত আমাৰ নিজৰ, আমাৰ সেইখিনি অঞ্চলৰ দুই এজন, মোৰ সন্দেহ এইটো দুই এজন, কাৰণ যিখন গাঁৱত চোৰ নাথাকে সেইটো গাঁৱত কেতিয়াও চোৰ নহয়, গতিকে তাৰ মানুহ নিশ্চয় দুই এজন এংগেজ থাকিব, কাৰণ তেওঁলোকৰ ওপৰত ভৰসা কৰি মেঘালয়ৰ মানুহবিলাকে আহে ইয়াৰ পৰা কাঠ নিবলৈ। আৰু যোৱাকালিৰ যিখিনি কাঠ ধৰিছোঁ আমি, সেইখিনিও তেওঁলোকে আল্টিমেটলি মেঘালয় নিবৰ কাৰণে যোজা কৰি আছিলে। যোজা কৰি থাকোঁতে আমাৰ মানুহ গৈ পালে, তাৰপিছত তেওঁলোক যেন তেনে পলাই সাৰিলে, আমি গাড়ীখন আনিবলৈ সমৰ্থ হ'লোঁ। কি কি কাঠৰ কুইণ্টেল আছিলে? বৰ্তমান আমি গাড়ীখনত, যিহেতু লোড কৰা অৱস্থাত পাইছিলোঁ, তেতিয়া 25 পিচ কুন্দা আছে, তাৰ ভিতৰত আপোনাৰ গমাৰি আছে, খাচী বাদাম আছে আৰু মাকৰি চাল আছে। আনুমানিক বজাৰ মূল্য কিমান হ'ব পাৰে? বৰ্তমান যিখিনি গাড়ীত আছে সেইখিনি বজাৰ মূল্যটো 20ৰ পৰা 25 হাজাৰৰ ভিতৰত হ'ব, যিহেতু এইখিনি কিছুমান B1 আছে, কিছুমান B2 আছে, এনেকুৱা ধৰণৰ অলপ আমাৰ গভৰ্ণমেণ্ট যিটো লিষ্ট, সেইটো লিষ্ট মতে তেওঁলোকৰ অলপ ভেলুৱেশ্যনটো কম হয়। Song throk kedamtang risim kangdang ke-ot atum pen collective consultation interaction chemi kedengpo. West Karbi Anglong Dongkamukam Waisong pathu aklam along Jangmipo achiklo niphai 9 arni song throk kedamtang risim kangdang ke-ot atum pen collective consultation and interaction ajaimek kedengpon. Song throk atum pen bangso ajaimek kedengpon nangkok atheke kedamtang risim kangdang ke-ot atum pen India sorkar athengno ari chirung damlo. Bangso ari chirungdet pen aphi ta ason ason kachingthur asai amo ta ajahak atum aphan ke pi lapen ke-ongdung atum ke kelonglesi ke-ong lapen Karbi Anglong aphan pilo lapen risim kangdang ke-ot atum aphan sitame tangka pi pajirpon. Sita adhohok atum kelongle kedokok lang. Lasi hala kelongle lang atum aphan kapalong piji aphan keklem pithuji aphan chingki chingvai ajaimek lapen kaprek koson pensi risim kangdang ke-ot-i cadres atum kerengji avarsai kelongji ma pu alam ta chingki chethanpon. Jaimek along aluhi manpeng pen West Karbi Anglong ADC Pratap Kumar Gupta, SP Indranil Barua, Additional SP Faiz Amit Bezbaruah, Sarmon Kramsa, Prodip Senar, Rangsina Bey lapen kedamtang risim kangtang ke-ot atum ongdung chetongdunsi mei ingsamjin pen pasunpon. Jaimek along klam along Home Minister Amit Shah aphan tame memorandum alothui ADC Pratap Kumar Gupta arideng tame pajirdun. Bangso memorandum alo along kachiningripon lake sorkar pen kerap kelonglelang dolang halatum aphan nangpalongpi nangji. Accord kachetok ateng pen case nangpajutpi nangji. Cultural abang protection pi nangji. Kacharli ahin pachingthurvek nangji. Accord kachetok ateng Karbi Anglong atok anu kachingthur asai prapjin pen klem nangji. Dongkamukam pen Sanjeev Ingti, report North East Pei News. Niphai sirkep April achiklo ningkan 2025. Pini nelitum tongsekot pen cadres meet mate cadres and officer meet mate consultative meet kebi nangkok alamthe ke lahelo. Kedamtang nelitum song throk ahin pen accord chetokdet pen aphi nelitum osomar atum deprive et asonsi nelitum chetheklong. Lasi lahai osomar atum ta nelitum ason thakthak a future dokok ajok nelitum ta alanglitum aphan matha pen pangrum pen chingki chingvaisi pini tongsekot pen meeting thapon nangkoklo. Bangso meeting along choro re-un-e nangkacherapdun District Administration, District Commissioner West Karbi Anglong Hamren, lapen ilitum kachinghon nei SP Indranil Barua sir, Hamren West Karbi Anglong, lapen thu Additional SP sir Faiz Ahmed Borbhuiya alangli nangkerap mate nangkacherapdun nangkachetodun lapen ke nelitum cadres atum nangkacherapdun nangkachetodun ajoksi pini mesen pen mate ingsamjin pen pini amei abang ke jutponlo. Lasi nanglitum kechengsi media atum aphansi nangchoro-iklo, athe pini a-meeting alam akam nanglitum Karbi Anglong atok ano ta pachethangponpo pusi ning thelo. Lasi pini meeting ketha ajok nelitum kerap asong mate Karbi Ex Revolutionary United Forum aphan kopine kapasungji mate kopine ening ke-oi lapu ta ave. Sitame nelitum a-cadres atum deprive et ajok nelitum along vang pen nelitum aphan jumeme junono nangkipu mate kachechak un-e ajok monit atum aning pung lote pudet ason pu ason thakthaksi nelitum aphan nangkipu ajoksi nelitum ta chechak un-e si pini bangso amei ke pha-ik nangkoklo. Lasi kerap asong atum nanglitum ta klem pame dam pamenon, arnam ahirjume nanghangpi-iklo, ansose pirthe rurepik, longle rurepik, nanglitum ta kapaphrangpon pen osomar atum aphan kejapon pameji aphansi arnam ahirjume nanghangpi-iklo. Lasi cadres atum anta bangso a-media through pen neli pachini kangtung ke lapu helo, Mohetjong SP sir lapen DC sir atum ekethang kimo mate komane jongsi rehab kelongleleng lapen stipend lapen ke council along pen akerap longleleng pulo tangte nelitum tongsekot ADGP sir aphan chetong nangpo, athe mo SP sir ta nangputekang, alangli kapachini tanglo pusi pu, lasi nelitum pini angbong dampo, lasi cadres atum kelongle atum an pusitame prapjin pen document nangchethon-iklo. Lake nanglitum aphan akerap-iklo, mate ilitum bangso asong mate Six Ex Revolutionary Federation pen kengkam kachejor chengpo. Lasi nanglitum ta arjap thip pen do-iklo, nelitum ta nanglitum along arjap thipsi do-iklo. Ning kebi nangji alam ta avelo, lasi la-an pensi neli lamthe ingtonkoklo.